Kü tenüng Jensena. Aser kü tenüng Imjati. Kenati dang ojalatem asoshi sangru azünger. Alima ajungai, angema alua, nenem tetushi agütsür oja. Shitakba ya na tetushitsü anogo. Ne meim agi kodanga periogo ta meshitetka. Alima tebur ajung tsüngkü mungbo melenshir, saka nabo kodanga memelenshir. Hon koda tebur tajungba rongteter, yamaji oja, ne meim tapensaba akümer. Kü arishi merijang aika lilasang, idangja oja, ni nabo nendaktsü. Oja, ne meim ya tarubi, konang, naruküm aser sentilong den metemdangtsü makok. Alima tebur tajungba yangerteter, oset jenti tajungba renemteter, saka item ajak kenü tejen akümer aser samar. Oja, ne meim taremzük, ajemalu, shisa alangba, kecha agia madoksa mesüra rema maor. Oja, kibong sensak tia ajurudang, onok tangar memenepi meyutsünüdang, machi machem arema, asentsü ayong küma, amang agi sangwa küma, onzi inyakba jungshitsüsa, ojala nem arishi talang moajangma. O oja, ne tasütait tamang angudang, ne jala, jabaso aser obalatem ner aküm nung anisüngzüker. Kibong khuret tia bilemdang nabo aiben amua mao khuret punuku südi. Ne mapatong shisa talang aser terajem yimli asadangtsü chuba kidanga lisü maka. Ali khuret tongpang nung shrangshiko mapang anisüngzük maka rokongdang tashi shia oja taja mulungsüngzüker. Arung, ojala nem akümlidang talubu temeim akümtsübu tetushi agütsüdi. Lania ojalatem, tanü iba temeshi sabang nungi nedak alang, na tushitsüsa maongka anguba ya, tanga kecha agia masü, nai nünga sarasademba, Tsüngremer telangzüba jungkai adok ta onok tamang agi agizüker. Arogo purtem, arung, taochi tsübokdak ojala tamang tsüngsü nung jajatsü merangdi. Tsüngremi ojalatem arishi den anema aliba moajangma. Amen.